Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya akan mengunboxing dua buah lensa dari Meike, dan ini salah satunya adalah tipe terbaru. Kita tahu sendiri merek Meike ini adalah merek lensa manual dari Cina ya. Lensa ini diperuntukkan untuk mirrorless seperti merek Canon, Panasonic, Nikon, dan juga Fujifilm serta Sony. Lensa ini hanya dibuat untuk sebuah kamera mirrorless, jadi untuk di DSLR itu nggak bakal bisa dipakai. Karena video ini bakalan pendek durasinya, jadi saya memutuskan langsung saja dua buah saya unboxing. Oke, yang pertama saya akan unboxing yang sebelah kiri dulu. Ini adalah Meike 25mm f1.8. Focal length 25mm ini adalah lensa wide dengan bukaan yang besar f1.8, karena rata-rata lensa 25mm itu bukaannya masih minimal 2.8. Oke, bentuk dusnya seperti ini. Di sini ada spesifikasinya. Lens struktur 5 group, 7 elemen kaca ya. Max aperture f1.8, manual fokus, minimum focusing distance 0,25 meter, minimal aperture f16, itu speknya. Standar fixed focus lens. Oke, ini adalah lensa fix. Langsung kita buka aja ya. Oke, di dusnya ini ada kartu garansi. Untuk garansi sendiri, untuk merek Meike itu saya rasa tidak perlu ya, karena ini adalah lensa manual yang tidak ada elektroniknya, jadi ya nggak bakalan rusak. Ada pouchnya bahannya lembut untuk bagian dalamnya, yang luar ini anti air ya, seperti parasit gitu, untuk seperti jaket-jaket gunung. Lalu ada seperti manual book, bahasanya itu Cina dan Inggris. Lalu ada kain pembersih lensa, oke, kain lap. Ini silika gel supaya tidak lembab ya. Udah nggak ada apa-apa lagi, dan ini adalah lensanya. Kita buka ya. Oke, seperti ini bentuk lensanya. Tidak terlalu tebal dan juga tidak terlalu tipis. Bentuknya seperti silinder ya. Oke, seperti ini. Untuk harga lensa ini saya mendapatkannya di harga 850.000. Itu sudah harga barunya. Jadi cukup terjangkau apabila kalian ingin mencari lensa wide namun bisa bokeh. Dan karena bukaannya f1.8, jadi ketika dipakai di low light atau kondisi malam hari, ini masih bisa. Oke, lanjut yang kedua. Ini adalah Meike 35mm generasi kedua f1.4, karena yang sebelumnya itu f1.7. Dan untuk harga barunya sendiri ini sekitar 1.350.000. Untuk dusnya ini ada seperti lapisan kasar-kasarnya polkadot ya. Ini bisa kita lihat di sini. Kalau yang dus yang biasa-biasa itu, yang Meike yang seperti 25mm tadi itu polos aja, glossy. Kalau ini ada teksturnya, kelihatan ya. Oke, seperti ini bentuk dusnya. Ini ada speknya, 5 group, 8 elemen, f1.4, manual fokus, jarak minimal fokus 0,4 meter, maksimal aperturnya f16. Oke, itu speknya. Dan langsung mari kita buka sama-sama. Oke, yang pertama sama seperti tadi, dapat pouch ya, bahannya blue true, lalu di dalamnya itu ada kantongnya. Ini bisa kita tempat menaruh filter atau aksesoris lain seperti landscape. Dan bahan luarnya ini parasit ya, anti air. Lalu yang kedua, ini dapat sama seperti tadi, lap pembersih lensa. Lalu ada kartu garansi bahasa Cina dan Inggris. Oke, udah gak ada apa-apa lagi. Mari kita buka. Oke, dan seperti ini bentuk lensanya. Hampir sama dengan yang 25mm, cuman ini agak tinggi sedikit ya. Dan diameter lensanya ini terlihat lebih besar daripada yang 25mm, karena juga bukaannya ini lebih besar, f1.4. Oke, berbandingan aja. Ini yang f1.4 35mm, dan ini adalah 25mm f1.8. Dan di video ini saya sama sekali tidak akan mereview kedua buah lensa ini, karena akan ada di video saya selanjutnya untuk review dan hasil foto dan detailnya tentang kedua lensa ini. Jadi saya di sini cuma mengunboxing saja.
Oke, jadi sekian dulu video kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Beri kritik dan saran membangun di kolom komentar. Terima kasih telah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.